Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Jesuh Khrih min in a thar in thluachuah a kan pek ṭhan hna. Nan cungah thar in daihnak tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min thluachuah a kan pek hna. Nan taksa ca damnak hmu ko, nan thlarau ca ṭhanchonak hmu ko, nan pawcawmnak ca dingah phaisa nan kawl nan hawlnak ah phaisa zong a neimi si ko. Pathian thluachuah a kawlhawl zia thiammi, a hman zia thiammi zong si ko. Rian a hngakmi hna nih rian hmu ko. Jesuh Khrih min thluachuah a kan pek hna. Amen, amen, amen. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei zong a bia thlanak caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei hi kan nih kan i daram in zanlei nazi 2 le minute 50 a rak tling cuahmah. Kan cawn ningani a si. 2024 October 25 ni a si ti zong kha kanmah lei khua caan kha ka van chim pah. Ok, tuzan lei hi thlacam rawl ulh thangṭhatnak part 2 kan rak kal ṭhan hna lai. Part 1 ka chimmi he kha tlawmpal te ka khan review ka van tuah pa lai, cucun kan rak kal lai. Tu nan tuni part 2 hi chim ding a tam lo. Part 7 8 tiang kan kal te lai ruangah khan tlawm tein 50 minute a tam bik nazi pakhat thla lengmang ah tutan thlacam rawl ulh thangṭhatnak hi kal ding in kai tim i part zeizat tiang dah kan kal te lai kha cu ka thei lo. Part 7 tiang hi cu ka zoh tikah, Bible zoh tikah hin chim ding tampi, part 7 tiang kan kal te lai dah ka ti. Okay, cutin si selaw tuni thlacam rawl ulh thangṭhatnak part 2 kan kal dingmi cu ka zawn ah kan hruaitu dingah Bible tlangtar pakhat, pahnih, pathum, pali, panga te, hi panga he a kan hruaitu ding sila a tangah hin kan van kal chap te la. Thlacam rawl ulh thangṭhatnak kan timi hi pa tuan ah khan van kir ṭhan ning law thla kan cam dih. Buddha pa zong thla cam, Muslim pa zong thla cam, Khrihfa lawng kha thlacammi kan si lo. Asinain zeidah kan i dannak a si ti ahcun rawl zong an ul ve, kan ul ve. Thla kan cam cio, an cam cio, rawl kan ul cio, an ul cio. Asinain a pathumnak thangṭhatnak hi annih cu an tuah lo. Zeicah annih an biakmi Pathian cu a nungmi a si lo, a let hna lo, hawikomhnak an tuahṭi bal lo, friendship nak an nei bal lo, fellowship nak an nei bal lo. Cucaah kan Laimi zong nih tampi ka hmuhmi cu thlacam lawng, rawl ul lawng kan kal i thangṭhatnak kan ngan tawn. Kan Pathian hi hawikomhnak a duhmi si thangṭhatnak he, music a duhmi si, upat a duhmi si, cawisan a duhmi si. Kan upat tik, kan cawisan tikah thangṭhatnak he nai pehtlai bik. Cucaah rawl ul thlacam lawng si loin thangṭhatnak ka van pehchihnak a si. A dang tein kal kai tim natein ṭhen awk ṭha lo. Cucaah thlacam rawl ul thangṭhatnak hi ka kal dih tiang hi tin a tla ṭhai ṭhala ka chiah peng la an i tlai dih. Cucaah kei hi pa tuan zong in ka chim bal. Rawl ul thlacammi thangṭhatnak kalmi ka si. A pathum tein le Pathian biarelnak, Pathian bia study nak hi khuazei hmanh thlah loin ai zat tein ka kal dih. Thla ka cam zat bak in rawl ka ul, rawl ka um ka ul zat bak in thangṭhatnak ka tuah. Thangṭhatnak ka tuah zat te bak in Bible hi punghman tein study ka tuah. Cuticun kum 10, kum 15 ka experience takhan ka rak kal cang. Cucaah ai ṭhen awk ṭha bak lomi si ma study tuah tikah. Cucaah cun hmun khat ah ka rak tarnak a si. Okay, cucaah Zeiruang ah hme thla kan cam ne, zeiruang ah rawl kan ulh ne, zeiruang thangṭhatnak kan tuah ve ti. Muslim pawl, Buddha pawl kha ti ve hna, zeiruang ah thla an cam ve hnga, rawl an ulh ve hnga. Lan ni tu kha cu thangṭhatnak kan tuah lo i ti. Cucu business ke question nganpi taktak zeihmanh lo kho lo na tein van in hal hna lo zia thla na cam zia rawl na ul zia hme Pathian cu na thangṭhat na van hal hna sila phi kho lo ding mi kan tampi la zeicah kan miss mi rak tampi a ruang kan rak thei tawn lo. I kei zong he ka study cu i ka hmuhmi cu atu part 2 ah hin a fiang bik rua ka ti. Part 1 kha ka van chim len natein part 2 ah hin a biapi deuhmi zei ruang ah rawl kan herh, thlacam kan herh, thangṭhatnak kan herh, khoi in dah rak i thawk, zei ruang ah hme khoi ka zawn te hme ra thok timi ka hmuhmi te ka ti ka zawn in tuni ah kan cawng hna la, kan rak zoh hna la, cucu ka van in sawm hna. Okay, pakhatnak Esther a ngan 4 a hme 16 hi Esther le Judah miphun hna kha hrawh an timh hna tikah cucu hrawh kan si lai ti kha Esther sin an rak chimh a congtu nih nih cu an chimh bak cu Esther cu a lungre a thei ngaingai ti kha. Zeidah kan Esther kong ka van pun ka van puanh duhmi a lungre a thei ngaingai ti. Zeiruang dah Esther hi rawl thlacamnak kha Judah pawl sinah khan a then rawl ulnak ni thum an luh a lungre a thei ti fiang alok a chong a hnabei a sawng a hnabei a dong zeicaah a miphun kha thah dih ding an si. Anih kha cu siangpahrang si te. Asinain a miphun ai tel van amah zong ka thah te ding ai tel. Cu tikah a lungre a thei i a lungre a thei ngaingai ti kan Lai nih a kan lehpiak. Kha ka puan duhmi a lungre a thei te. Matthai ngan 26 44 Jesuh kha Gethsemane dum ah vei thum thla cam. Zeitik ka dah thla cam kha? Tlaih an timh. Thih caan a pha cang. Vailam ah thlai ding a si cang. Jesuh cu Pathian a si caah a ra lai dingmi kha a theih dih caah a minung sinak a ṭih ve. Cucaah ka zawn ah hin Matthai 26 44 na rel ahcun Jesuh cu a ngeih a chia i a awlok a chong ti kha. Esther cu a lungre a thei ti. Jesuh cu a ngeih a chia i a awlok a chong ti. Okay, pathumnak in kal rih lai. Chanrelnak kuat nih pakul a hme pakhat 23 na rel ahcun Jehoshaphat siangpahrang pa na hmuh la. Jehoshaphat siangpahrang pa cu Ammon siangpahrang, Moab siangpahrang, Seir siangpahrang, siangpahrang pathum nih doh ding in an rat hnawh. Cu ahcun Jehoshaphat cu a thin a phang ti. Kha. Hi hna hi rawl ulhnak a lutmi pawl an si. Rawl an ul i thla an cam. Zeitik caan ah rawl ulhnak an luh i thla an cam, thangṭhatnak an tuah, an thin a phan tikah, an awlok a chon tikah, an lungre a theih tikah. I love it. This, those are extra a lungre thei. Jesuh cu a ngeih a chia i a awlok a chong. Josaphat cu a thin a phang. An lungre thei i an awlok a chong, an ngeih a chia i an thin a phang. Ka panganak ek 16 23 in 26 karlak Paul le Silas. Paul le Silas cu an tlaih hna, hreng in an khen hna i thong chungah thong chung an chiahpi hna, hreng in an khen rih hna. I hna hi thong chung ummi an si. Kotka ai hretmi chung an um. Problem ngan taktak an tong. Hi hna hi rawl zong an pe hna lai ka zum lo. Zeidah an tuah? Thong chung mi hna kha thla an cam i thangṭhatnak an tuah zan ṭim ah. Thongtla hawi nih khan an ngeih ko hna ti. Thongtla hawi pawl cu thangṭhatnak an tuah lo. Zeicah annih pawl cu Pathian a bia lomi an si. Cucu cu kan i dannak. Kha hna pawl a kam ummi an thlasak Pathian an thangṭhat thla an cam an ngai komi hna kha annih cu an thangṭhat kho ve lo. Zeicah an biakmi kha a nungmi si lo. Rawl ulmi an si ko, thlacammi an si ko, nain thangṭhatnak an tuah lo. An thangṭhatnak tu kha thongtla dang nih kha an ngeih ko hna ti kan Lai nih kan leh Bible nih a kan record piak ning ah ti. Le hi hna hi zeitik caan ah dah thangṭhatnak thlacamnak an neih? Paul le Silas ti thong chung an um lio ah. A panganak Matthai 17 18 21 cast out demon ka ti. Jesuh Khrih nih khuachia kha a rebuke, a sik i a chuak. Kha hlan ah zultu hna nih an rak rebuke i an rak ṭhawl kho lo. Zultu nih Jesuh kha ziah kan kan ṭhawl khawh lo ti hi bantuk cu rawl ul thlacamnak lo nih cun a ṭhawl kho lo e ti kha. Cucaah ka zawn Bible panga ka van pon duhmi cu Zeitik, zei ruangah dah thlacam an hauh? Zei ruangah dah rawl ul an hauh? An lungre an theih tikah zei can ah dah thlacam rawl ul thangṭhatnak an hauh? An ngei a chiat i an awlok a chon caan ah. Zei bantuk caan ah dah thlacam rawl ul thangṭhatnak an hauh? An thin a phan caan ah. Zei bantuk caan ah dah thangṭhat thlacamnak an herh? Paul le Silas nih thong chung an um lioah. Zei bantuk ruangah dah thlacam rawl ul na herh? Khuachia na ṭhawl khawhnak dingah. Let me repeat. Zei ruangah dah thlacam rawl ul thangṭhatnak tuah kan herh? Lungre theimi kan si. Kan lungre theih caan um, kan ngaihchiat caan um. Zei ruangah dah thlacam rawl ul thangṭhatnak kan herh? Kan awlok a chon caan a um. Zei ruangah dah kan lung thlacam rawl ul thangṭhatnak kan herh? Kan thin a phan caan um. Zei ruangah dah rawl ul thlacam thangṭhatnak kan herh? Kotka ai kharmi chungah kan um caan um. Cu kotka nih kan hren caan ah kotka na on khawhnak hnga dingah thinphannak an daih khawhnak ding caah ngaihchiat an daih khawhnak ding caah awlokchonnak an tlau khawhnak hnga ding caah thinphannak vialte an daih khawhnak hnga ding caah thlacam rawl ul thangṭhatnak kan rak kal hi a herh bak ti hi zakhat ah zakhat kan van prove. I prove this message. This is Chin Hillsong Ministry of Canada. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God, glory to God. Cucaah a lungre a thei balmi, a thei bal lomi kan um lo. A ngeih a chia bal lomi kan um lo. Awlok a chong bal lomi kan um lo. A thin a phang bal lomi kan um lo. Thong chungah a kan hrengtu thil pakhat khat tlaitu hrengtu sal tangah kan um lomi kan um lo. Kha pawl kan luat khawhnak hnga ding caah the pray ko ah thangṭhatnak van a kai tikah van kai ong i vancung ummi van mi an rak ṭum in kan bawmh. Kan thlacamnak kan rawlnak kan thangṭhatnak van a kai tikah van kuat kai on i kan Pathian ṭhawnnak a rak tla i cuticun thir cincik an an tla. Thong kotka an ong. Ral teinak um. A phun tampi te. Cucaah minung hi rawl ul thlacam thangṭhatnak a haumi kan si ti kha zakhat ah zakhat kan fiang. Evi le Adam Eden dum ah khan zoh u law Pathian nih Evi le Adam a ser hna dum ah a chiah hna i thangṭhatnak um lo, rawl ulhnak um lo, thlacamnak um lo. Ka zawn ah hin an lungre a thei i thla an cam, an ngaih a chia na chung i thla an cam, an thin a phang i thla an cam, thong chung an um i thla an cam, thinphan thlalaunak a rak chuak i thlacam rak chuakmi si ti kha fiang. Cucaah Evi le Adam kha zeitik ah dah an thin a phan kha thingthei an ei khawh bakin Pathian kha zanlei sangah dum ah rak ra i a thawngpang an theih bang an i thup. Adam, Adam, khoika na um ti? Dum chung na rat thawng kha ka theih i kai thup ti. Kha. Cucaah thlacam rul thangṭhatnak kan herhnak khuidai awt ti ahcun Evi le Adam in thingthei an rak ei i sual kan si bak khan rawl ul thlacam thangṭhatnak hi kan herh ti kha fiang. Cucu zakhat ah zakhat chim ngam a si i zakhat ah zakhat proof khawh a si. Cunain na thinphannak, na lungretheihnak, na ngaihchiatnak, na lawchonnak an deih khawhnak cu thlacamnak ah lut, rawl ulhnak ah lut, thangṭhatnak ah lut. I done a lot of time. Vei tam tuk kei cu ka han ka kal. Thinphan thlalaunak ka ton paoh ahcun kei cu rawl thlacam thangṭhatnak hin ka hin khal lengmang. Te cucaah tuni thlacam rawl thangṭhatnak part 2 i kan cawn dingmi cu na thin a phang tawn ve, na thlalau tawn ve, na awlok a chong tawn ve, na thin a phang tawn. Thil pakhat khat chungah hrenmi tawh ai Ai hrenmi chung chuak kho lo na um caan ah khan zeidah na tuah lai? Thlacam rawlul thangṭhatnak in kha pawl kha tei khawh an si timi kha part 2 kan kal dingmi si lai. Okay, tanglei kan rak kal hna lai. Zei ruang ah dah thlacam rawlul thangṭhatnak tuah kan herh timi kha te. Mai hi part 2 ah kan hruaitu ding. Zei ruang ah dah thlacam na herh? Zei ruang ah dah rawl na herh? Zei ruang ah dah thangṭhatnak tuah na herh? Okay, Luke 22 48 tukforhnak ah nan tlak nakhnga lo tho law thla cam u a ti hna. Jesuh nih hihi Gethsemane dum i thla cam i a zultu an rak i hngilh kha si. Tukforhnak chungah nan luh nakhnga lo tho law thla cam u ti kha. Zeiruang ah dah thlacam na herh, zeiruang rawl na herh, zeiruang thangṭhatnak tu na herh? Satan nih an tei lonak dingah, Satan thlemnak ding chungah na pil nakhnga lo ding cungah, Satan nih an tei thlu nakhnga lo dingah thlacam rawl thangṭhatnak na herh. Cucaah Jesuh nih tukforhnak chungah nan luh nakhnga lo ti cu Satan nan tei nakhnga lo rawl ul u thlacam u thangṭhat u ti kha si ko chim duhmi. A fiang tuk Jesuh nih bia a kan cahmi. Okay, pahnihnak Peter kuat khat 5 7. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah khan chia dih ko u ti. Na lungretheihnak kha amah cungah chia dih ko u. Na thinphannak kha amah cungah chia dih ko u. Na awlok a chonnak kha amah cungah chia dih ko u. Cucu cu zeitin dah na chiah lai? Thlacamnak in na luh hau, rawl ulhnak in na luh hau, thangṭhatnak in na luh hau. Cu rawl thlacam thangṭhatnak na luh tikah lungretheihnak vansannak vialte cu an tlau. Amah sinah na chuan, amah na pek. A fiang tuk. A cheu cu kan lungre a thei kan awlok a chuang i zu hna kan ding te. Heartbroken kan tong, zu kan ding, pingpang lo a tong kan tong chinchin. Khakha a si lo Bible nih a kan cawnpiakmi. Hawi dang cu an thin a phan, Esther cu a thin a phang i rawl ulnak a lut. Jesuh cu a thin a phang i thlacamnak a lut. Joseph cu ral nih an kulh i rawl ul thlacamnak le thangṭhatnak a lut. Cuticun ral kan Pathian na teipiak. Pathumnak Matthai 11 28. Rethei le thilritmi vialte na ka sinah ra tuah u, dinnak kha kan pek hna lai ti. Na lungretheihnak kha amah sinah va pe. Amah nih dinnak, daihnak an pek la, luatnak an pek la. Zeidah na tei khawh lomi um? Thlacam rawl ulnak, thangṭhatnak a luhpi law Jesuh sinah kalpi. Jesuh nih ka sinah ra u ti. Rethei le thilritmi vialte hna. Jesuh nih ka sinah ra u thinphangmi hna te. Jesuh nih ka sinah ra u awlokchongmi hna te. Jesuh nih ka sinah ra u lungretheimi hna te. Jesuh nih ka sinah ra u a thin a phangmi hna te daihnak kan pek hna la ti. Jesuh sin kal cu zei he dah i kalh? Rawl ul, thlacam le thangṭhatnak. A tanglei hin kan van kal te lai. Solo in ṭhu van lut pah ning law ti. Jesuh hi amah lawng te Olive tlang ah kai tawn. A pa sinah va kal tawn. Kha. Mipi a chimh dingmi kha pa sinah va la. A pa sinah chim dingmi an vai ruah, tuah dingmi an vai ruah, business meeting an va tuah ti khawh ti, an ministry ca ding meeting an va tuah ti khawh, anmah pahnih te lawng Jesuh lawng a kal tawn. Zultu ai zulter bal hna lo, mipi ai zulter hna lo, amah te lawng kai tawn. Kha kan Jesuh nih rethei thilrit vialte ka sin a rau ti. Jesuh zong ka pa sin bak a kal amah te lawng. Kha. Cucaah rawl ul thlacam thangṭhatnak hi kanmah te lawng kal hmasat hna a si. Mipi sin kan kal hlan ah nubu thlacam group sin kan kal hlan ah kanmah te lawng caan la ta hna sih. Kanmah te lawng Pathian chawn hna sih. Kan Pathian hi amah te lawng chawnh a duh i fellowship a tuah a duhmi si. Mibupi tuah hlan ah Sunday i mibupi thangṭhatnak thlacamnak na va tuah hlan ah khan nangmah te lawng tuah ding kan sawm. Cucu Jesuh nih a tuahmi. Fiang ko la te. Fiang tuk, fiang tuk, fiang tuk. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God. Cucaah ka zawn ah Bible pathum ka hi ending zong ah ka van kal ṭhan te lai. Tukforhnak tukforhnak ah nan tlak nakhnga lo tho law thla cam u ti. Satan tukforhnak chungah Satan nih zei ruangah an hlen khawh lengmang? Satan nih zei ruang dah na tangka fir, na ca na fir? Thla cam rawlul thangṭhatnak na tlolh lengmang ruangah a si. Kan Pathian kha puh lo ding, na vapa kha puh lo ding, na nupi kha puh lo ding, na hawile kha puh hna lo ding, nangmah palh si. Thla na cam lo, rawl na ul bal lo, thangṭhatnak nangmah te lawng na tuah bal lo. Biakinn lawng ah Sunday thla na va cam, biakinn lawng ah thangṭhatnak praise and worship minute 25 lawng lawng ah thla thangṭhatnak na tuah. Hlahruai pawl hna zong kha mipi lawng si loin hlahruaitu pawl zong kha ti Sunday lawng ah hla na va hruai. Kha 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 Satan tukforhnak na luatnak ding si lo. Inn ah nangmah te lawng thlacam rawl ulh thangṭhatnak na tuah hau. Lai lei ah piattana tampi kan tong. Rawl an ul, nu le pa te lawng hna piattana an tong cang. Cucaah lai lei ka lei zong kan si ah na vapa kha rawl ul a kal ai tim kha ho hi dah an kal kha bang hna kha va hlat pa tung ah kan ka chim pa len. Na nupi kha rawl thlacamnak kal ai tim kha mi zei hi dah an kal kha bang hna ka va hlat piattana nan ton hlan ah thil kha i zohkhenh u i hlat hmasa tu. Lai le piattana kan tongmi tam tuk. Cucaah kan rawl ul kan thlacam hna hi phung le lam tein kan kal hau. Phungchimtu a ngan pariat a hme paruk pa tuan ah khin ka chim. Zei thil vialte hi lam tein um, a caan tein um te. Thla kan cam kha a lam te um, zeitindah kan cam ding. Rawl kan ul tikah a lam te um, zeitindah rawl ul dan kha part 3 part 4 ka rak kal te lai. Thangṭhatnak kan tuah tikah phung le lam te um. Cucaah Laimi nih phung le lam te kan Pathian nih a duh ning te kha kan tlolh tawn. Thlacam kha a cam dan te um i kan tlolh tawn. Cucu tutan i thlacam rawlul thangṭhatnak ding kan kal dingmi cu si la te rak ka dawi lengmang rak ka dawi lengmang nai sung lo cawn dingmi a tampi um. Kan pastor te nih kan evangelist te nih an chim lomi biathli tampi ka han um. Chin Hillsong Ministry nih tampi rak phuan la okay ka rak lan lai. Okay, thlacam rawl ulh thangṭhatnak a kalmi hna pawl kan van zoh hna lai ti. Ka zawn hin part 1 zong khan ka van kah cang tlawmpal.